Oke, yo what's up guys, welcome back to my channel, itu di channel Teguh Subakti. Oke guys ya, jadi guys di video kali ini saya mau makan ini guys, mau makan pete gorengnya. Lihat guys, pete goreng. Udah lama ya gak makan pete goreng guys. Di sini juga ada sambal terasi, asin bolocot, tahu goreng, ada cengkol goreng juga guys. Wah, ada lalat guys. Cium ini guys, nyium asin jadi banyak. Oke lah, kita langsung aja ya makan ya. Sebelum makan kita berdoa dulu guys, oke? Bismillahirrahmanirrahim. Nih guys, kita coba dulu ya. Coba sama terasi. Bismillahirrahmanirrahim. Wah. Wah, nikmat guys. Kayak kerupuk guys. Nah, ini jujur sih guys, enaknya. Sumpah guys, ini enak banget. Pete goreng guys. Lucu guys. Wah, kita balaler. Nih guys. Sumpah guys, enak banget ini. Udah lama ya gak makan pete goreng. Sekarang makan lagi guys. Jengkol. Asin bolocot. Wah, enak guys, yang pete goreng.
Hmm. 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 Nih guys. Hmm. Wah, ada angin guys, segar ya. Hmm. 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 Wah, jengkol sama pete guys. Hmm. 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 Wah, kalau makan sama kulitnya itu aja guys, suka capek ngunyah guys. Karena kulitnya itu sangat alot guys. Lihat. Hmm. Alot. Hmm. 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 Duh. Nih. Hmm.
guys. Hmm. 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 Wah, capek ngunyah guys. Hmm. Hmm. Wah, asin guys. Hmm. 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 Oh guys, minum dulu. Oke guys ya, mungkin videonya cukup sampai di sini saja. Mungkin ini buat dimakan nanti ya. Jika kalian suka dengan video ini, jangan lupa guys, di like, komen, dan subscribe. Oke, bye bye.